saudara-saudari, adik-adik yang sangat dikasihi oleh Tuhan Yesus. Das yang akan kita renungkan kali ini adalah dari Yosua 1. Adapun tema yang akan kita renungkan dari nas kita kali ini adalah taat pada hamba Tuhan. Mari kita mulai renungan kita kali ini dengan kita bersama-sama secara seksama membaca nas kita ini sebagaimana terpampang di layar di hadapan kita. Poin pertama di dalam renungan kita kali ini adalah Tuhan menghendaki umatnya untuk taat pada hambanya. Yosua 1 ayat 16 sampai ayat 18 secara tersurat dan tersirat dan berdasarkan konteks Alkitab secara keseluruhan menunjukkan kepada kita akan hal ini. Pada masa itu, atas perintah dari hamba Tuhan yang adalah pemimpin bangsa Israel pada saat itu, yaitu Yosua, maka suku Ruben, suku Gad, dan separuh dari suku Manasye berkata, "Apa saja yang kau perintahkan kepada kami akan lakukan, dan kemanapun kau suruh kami pergi, kami akan pergi. Kami akan taat kepadamu, sama seperti kami juga selalu taat kepada Musa. Semoga Tuhan Allahmu mendampingimu seperti Ia mendampingi Musa. Setiap orang yang tidak mau tunduk kepada kekuasaanmu atau tidak menuruti perintahmu akan dihukum mati. Hendaklah engkau yakin dan berani." Dari firman Tuhan ini kita mengetahui bahwa orang-orangnya Tuhan, umat Tuhan yang di dalam konteks kita ini adalah suku Ruben, suku Gad, dan separuh suku Manasye, taat dan patuh pada perintah hamba Tuhan. Taat dan patuh pada perintah Yosua, yaitu seorang hamba Tuhan. Taat dan patuh pada Musa, seorang hamba Tuhan. Mengapa firman Tuhan menunjukkan hal ini? Karena Tuhan menghendaki umatnya untuk taat dan patuh kepada hamba-hamba Tuhan. Poin selanjutnya adalah hamba Tuhan yang menghidupi firman Tuhanlah yang Tuhan kehendaki untuk dipatuhi, untuk ditaati oleh umat Tuhan. Yosua 1 ayat 2, ayat 7, dan ayat 8 secara tersurat dan tersirat dan berdasarkan konteks Alkitab secara keseluruhan menunjukkan kepada kita akan hal ini. Yosua adalah hamba Tuhan yang sungguh-sungguh bertindak hati-hati sesuai dengan seluruh hukum yang diperintahkan oleh Tuhan kepadanya. Demikian pula dengan Musa, adalah seorang hamba Tuhan yang sungguh-sungguh bertindak hati-hati sesuai dengan seluruh hukum yang diperintahkan Tuhan kepadanya. Yosua dan Musa juga memperkatakan firman Tuhan, merenungkan firman Tuhan siang dan malam. Mereka selalu bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalam firman Tuhan. Terhadap hamba-hamba Tuhan yang seperti inilah Tuhan menghendaki umatnya untuk taat, untuk patuh kepada. Untuk memperkuat poin yang kita renungkan baru saja ini, mari kita renungkan firman Tuhan di 1 Korintus 11 ayat 1. Yang mana di 1 Korintus 11 ayat 1 ini secara tersurat dan tersirat firman Tuhan menunjukkan kepada kita bahwa Paulus, seorang hamba Tuhan
seorang pemimpin jemaat yang selalu patuh, selalu taat pada firman Tuhan, meneladankan ketaatannya kepada pemimpin yang menghidupi firman Tuhan. Ikutlah teladan saya seperti saya pun mengikuti teladan Kristus. Secara tersurat dan tersirat, firman Tuhan ini menunjukkan kepada kita bahwa Tuhan menghendaki umatnya untuk patuh, untuk taat kepada hamba Tuhan. Sebagaimana Paulus taat, Paulus patuh pada Kristus yang adalah di dalam konteks ini, meskipun Kristus adalah putra Allah yang tunggal, Kristus adalah seorang hamba. Kata teladan di sini adalah teladan di dalam mematuhi hamba Tuhan. Teladan di dalam mentaati hamba Tuhan. Teladan seperti apakah yang diajukan kepada Kristus? Kristus adalah pemimpin, adalah hamba yang menghidupi firman Tuhan dengan sempurna. Yohanes 14 ayat 31 secara tersurat dan tersirat dan berdasarkan konteks Alkitab secara keseluruhan menunjukkan kepada kita akan hal ini. Tetapi supaya dunia tahu bahwa aku mengasihi Bapa dan bahwa aku melakukan sesuatu seperti yang diperintahkan Bapa kepadaku, bangunlah, marilah kita pergi dari sini. Kristus hanya melakukan segala sesuatu seperti yang diperintahkan oleh Bapanya yang ada di surga. Tuhan Allah Bapa di surga. Apakah perintah Bapa itu? Perintah Bapa itu adalah firman Bapa, firman Tuhan. Artinya, Kristus hanya melakukan segala sesuatu yang ada di dalam firman Tuhan. Kristus adalah seorang pemimpin, seorang hamba yang menghidupi firman Tuhan. Terhadap seorang hamba, seorang pemimpin yang seperti Kristus inilah Tuhan memerintahkan umatnya untuk taat sebagaimana yang disampaikan melalui ketaatan Paulus di 1 Korintus 11 ayat 1 ini. Ikutlah teladan saya seperti saya pun mengikuti teladan Kristus, yang dapat pula ditafsirkan sebagai taatlah kepada Kristus seperti saya pun taat kepada Kristus. Dari Yohanes 14 ayat 31, 1 Korintus 11 ayat 1, maka jelaslah kita akan Yosua 1 ayat 16, ayat 17, ayat 18, Yosua 1 ayat 2, ayat 7, ayat 8. Tuhan menghendaki umatnya untuk taat kepada hambanya. Hamba Tuhan yang dimaksud oleh Tuhan ini adalah hamba Tuhan yang menghidupi firman Tuhan. Dengan demikian, ketaatan pada hamba Tuhan yang dimaksud oleh Tuhan di sini adalah ketaatan pada firman Tuhan. Jika seorang umat Tuhan mematuhi, mentaati seorang hamba Tuhan, namun akibat dari ketaatan, dari kepatuhan umat Tuhan ini kepada seorang hamba Tuhan itu, firman Tuhan tidak dipatuhi, firman Tuhan tidak ditaati, firman Tuhan dilecehkan, maka bukan ketaatan kepada hamba Tuhan seperti inilah yang dimaksudkan oleh Tuhan di dalam firman Tuhan.
penafsirannya, patokannya bukanlah hamba Tuhan itu. Patokannya adalah firman Tuhan. Artinya, firman Tuhan itulah yang harus terjadi. Firman Tuhan itulah yang harus dihidupi oleh umat Tuhan. Saya tekankan sekali lagi, yang dituju oleh Tuhan di sini adalah umat Tuhan mematuhi, umat Tuhan mentaati, umat Tuhan menghidupi firman Tuhan. Dan terhadap umat Tuhan yang mentaati firman Tuhan inilah Tuhan memberkati umat Tuhan itu. Sebagaimana yang dilakukan oleh Tuhan di Yosua 1 ayat 3, ayat 4, dan ayat 5. Pada saat Tuhan berfirman, setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, kuberikan kepada kamu. Pada saat Tuhan berfirman, seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Pada saat Tuhan berfirman, aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Maka berkat-berkat Tuhan kepada umatnya ini adalah atas ketaatan, atas kepatuhan dari umatnya ini terhadap firman Tuhan. Hamba-hamba Tuhannya, baik itu Yosua, baik itu Musa, adalah perantara Tuhan di dalam Tuhan menyampaikan firman-Nya kepada umatnya. Demikianlah Bapak, Ibu, Saudara-saudari, adik-adik yang sangat dikasihi oleh Tuhan Yesus. Renungan singkat kita kali ini akan taat pada hamba Tuhan sebagaimana di Yosua 1. Tuhan menghendaki umatnya untuk taat, untuk patuh kepada hamba-Nya, hamba Tuhan. Hamba Tuhan yang dikehendaki oleh Tuhan untuk dipatuhi oleh umatnya hanyalah hamba Tuhan yang menghidupi, yang taat, yang patuh pada firman Tuhan. Salah satu penafsiran yang penting untuk kita ketahui adalah jika apa yang dihidupi oleh seorang hamba Tuhan itu berbeda dengan firman Tuhan, yang kemudian seorang hamba Tuhan ini memerintahkan atau menyampaikan sesuatu kepada umat Tuhan, dan perintahnya ini berbeda dengan firman Tuhan, maka yang harus dihidupi oleh umat Tuhan itu adalah firman Tuhannya, bukan apa yang disampaikan oleh si hamba Tuhan yang bertentangan dengan firman Tuhan itu. Saya akan menutup renungan kita kali ini dengan mengajak kita untuk bersama-sama merenungkan poin penutup berikut. Yosua 1 ayat 16, ayat 17, ayat 18. Bukanlah pembenaran untuk mengkultuskan seorang hamba Tuhan. Dengan kata lain, ayat-ayat ini bukanlah ayat-ayat yang mengizinkan seorang hamba Tuhan untuk diilahkan oleh umat Tuhan. Bukan. Ulangan 5 ayat 7, ayat 8, ayat 9. Jangan ada padamu Allah lain di hadapanku. Jangan membuat bagimu patung yang menyerupai apapun yang ada di langit di atas, atau yang ada di bumi di bawah, atau yang ada di dalam air di bawah bumi. Jangan sujud menyembah kepadanya atau beribadah kepadanya. Sebab aku, Tuhan Allahmu, adalah Allah yang cemburu, yang membalaskan kesalahan bapa kepada anak-anaknya dan kepada keturunan yang ketiga dan keempat dari orang-orang yang membenci aku, secara tersurat dan tersirat dengan jelas.
Ulangan 5 ayat 7, ayat 8, dan ayat 9 ini menunjukkan kepada kita bahwa Tuhan tidak menghendaki ada ilah dalam bentuk dan rupa apapun di dalam kehidupan umatnya. Tuhan tidak menghendaki dirinya diduakan. Jangan ada ilah lain. Jangan menduakan Tuhan. Itulah perintah Tuhan. Termasuk salah satu penafsiran dari perintah Tuhan ini. Jangan mengilahkan hamba Tuhan. Jangan mengkultuskan hamba Tuhan. Dengan demikian, kita harus mengerti Yosua 1 ayat 16, ayat 17, dan ayat 18 ini dengan kerangka berpikir Ulangan 5 ayat 7, ayat 8, dan ayat 9. Termasuk pada saat firman Tuhan mengatakan sebagaimana di Yosua 1 ayat 16, apa saja yang kau perintahkan kepada kami, kami akan lakukan. Dan kemanapun kau suruh kami pergi, kami akan pergi. Haruslah dimengerti sebagai perintah yang diberikan oleh hamba Tuhan itu adalah perintah yang datangnya dari Tuhan, yang datangnya dari firman Tuhan. Dan perintah itu adalah dengan tujuan untuk menyembah Tuhan, untuk beribadah kepada Tuhan. Artinya pada saat perintah itu dihidupi, pada saat perintah itu dilakukan oleh umat Tuhan, Tuhanlah yang dimuliakan, Tuhanlah yang disembah, Tuhanlah yang diibadahi oleh umat Tuhan yang mengikuti perintah dari hamba Tuhan itu. Untuk lebih jelasnya, pada saat perintah yang disampaikan oleh hamba Tuhan ini kepada umat Tuhan dilakukan, dihidupi oleh si umat Tuhan ini, tujuannya haruslah bukan supaya si hamba Tuhannya memperoleh keuntungan. Juga tujuannya bukan supaya umat Tuhannya yang memperoleh keuntungan. Yang memperoleh keuntungan di dalam konteks ini, yang memperoleh kemuliaan haruslah hanya Tuhan. Lalu bagaimana dengan hamba-hamba Tuhan terkenal yang pengikutnya banyak sekali itu, yang pengikut-pengikutnya itu mengkultuskan si hamba Tuhan ini, yang pengikut-pengikutnya itu melakukan, mentaati setiap apa yang disampaikan atau diperintahkan oleh hamba-hamba Tuhan yang semacam ini. Apalagi jika hamba-hamba Tuhan yang semacam ini memerintahkan umat Tuhan secara tidak sesuai dengan firman Tuhan. Jawabannya ada di Ulangan 5 ayat 7, ayat 8, dan ayat 9. Tuhan tidak berkenan. Artinya jangan mengkultuskan hamba Tuhan. Jangan mengkultuskan manusia. Jangan mengilahkan manusia. Jangan menjadi pengikut-pengikut hamba Tuhan. Jangan menjadi pengikut-pengikut manusia. Jadilah pengikut-pengikut Tuhan, pengikut-pengikut Kristus. Permuliakanlah hanya Kristus. Sembahlah hanya Kristus. Mengetahui dengan jelas akan renungan kita kali ini, mari kita akhiri renungan ini dengan kita bersama-sama merenungkan dan atas bimbingan dari Roh Kudus Tuhan menghidupi penerapan
berikut. Mengetahui bahwa Tuhan menghendaki umatnya untuk taat pada hamba Tuhan, yaitu hamba Tuhan yang menghidupi firman Tuhan. Maka mohonlah kepada Tuhan agar Roh Kudus Tuhan memampukan dan memberkatkan perlakuan untuk kita taat pada hamba Tuhan yang menghidupi firman Tuhan ini. Termasuk pada saat hamba Tuhan yang menghidupi firman Tuhan ini menyampaikan bahwa umat Tuhan harus membaca Alkitab, maka kita harus taat membaca Alkitab. Mengetahui bahwa Tuhan melarang umatnya untuk mengkultuskan manusia, untuk mengilahkan manusia, maka mohonlah kepada Tuhan agar Roh Kudus Tuhan memampukan dan memberkatkan perlakuan untuk kita tidak mengilahkan hamba Tuhan, untuk kita tidak mengkultuskan hamba Tuhan. Kita di sini adalah pengikut-pengikut Kristus yang sudah lahir baru, umat Tuhan yang sejati. Yang saya imani adalah saya dan kita semua yang mendengarkan suara saya ini. Termasuk di dalam penerapan ini adalah kita janganlah menjadi pengikut hamba Tuhan. Janganlah menjadi pengikut hamba Tuhan terkenal. Namun jadilah pengikut Kristus. Bapak, Ibu, Saudara-saudari, adik-adik yang sangat dikasihi oleh Tuhan Yesus, saya mengimani jika kita semua menghidupi firman Tuhan ini lengkap dengan penerapan-penerapannya, yang mana penerapan-penerapan yang kita renungkan kali ini hanya sebagian kecil dari penerapan-penerapan yang bisa kita petik dari nas yang kita renungkan kali ini, maka Tuhan kita, Tuhan Yesus kita semakin dipermuliakan dengan luar biasa.